KAEC atumpen patur pipongsi ingdeng troksi kebra troksi ru Samsung singing ti karliar ni kachiki modun. Solar project apan long lipi thekte pusi solar project ke parlo arong arata tumpen pachinipon. KAEC CEM public interaction amai number ador sualong kapaman pon. Karbiang long aba sa piyamay atumpen pirang kiyamay kang ni. Aprang si birta kilara do anaphan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpen. Karbia khaya tumta mithang along ridovek nang jipupen karditang ru Samsung singing ti lapen area sanghwa tumpen bor ipongsi Mikir Hills district mati Karbiang long autonomous council palong ponlo. Lapen karlitang ru Samsung singing ti aphan ke Karbiang long district funder pu hokponsi KAEC art and culture atumpen chepatru piponsi aning kanwang ta thang ni phai ingkoi raner kebarni ru Samsung singing ti karli arni chiki modon bom wang bom si peneng suri ni ra ingkoi ra pho thang ni phai ingkoi raner kep arni an ru Samsung singing ti karli ingdeng troksi kebra troksi Dipu ru Samsung singing ti amir biri abanalong chiki modon ada porpai sirkep apor ru Samsung singing ti akumli nalong mira lek lapen milur kai ponsi chiki mopon Karlitang ru Samsung singing ti akar jong chomrong mi chomrong su kaparam tun long biar jap han karbi pena kaprega khaya tumta kahoron kataram gita pat Bible reading Guru Granth Sahib Quran kirtan pat lapen lukhimon atumpen arnam aphan taram ponsi chiki modon Lapen laso ka chikimo panalong KAEC Chairman Raju Tisu, KAEC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Singh Ingling, MLA Dorsing Ronghang, EMs Mrs. Lapen kapre manpeng gido kithigiding atum chitong do. School Inspector Ben Alangli Chethan Peten si Alangli Karbia Dorbar Seng si Alangli Ala sot ke Karbia Dorbar lo district hang nang yipu la sohut sarsing terong lang kung habe mai phulo lapen ge chunbang kon chunbang lo lake iletum kacing honai rusem sing ti alangli ningkan ini 1946 se Karbia Dorbar ke meha thek sita alangli ningkan ini aphi ke alangli la sopir thipen che unang kok lo alangli hu arnam plangdet lo Sita alang la nikah ni yang bong. Gorno pan pinpura loge pidun penceng lok dak mohon dijua longka lamding. Lahai long talang tum pinpur lo penan pidun lo sarsing tron langkung habe song be penceng lok alang tum aria sangho tum penan etum karbia khai dame khai kang tim. Eme thang elong ri long pat chelong nangji pu penceng lok de karbi tungge methang jutang jubat penceng lok emethang aporom boti penceng lok emethang ai lun tomo elami kian da choklim lasin tumonta district nang pinai pu alang lita ke hang inot apin po binong abang la selang li phan ke ni tum karbi autonomous council pendame alang li kai ta chekin mola penang pordame sarsing terong langkung habeta alang li bana cek mo vek nangi alang li bangke la sopir thipen dam del chatsi district pelong det penapi la pen ke Samsung sing ingti ke pen sotro sing teron la pen ke langkung habe sarsing teron atum bangke sarsing teron bang hod la lam dingalong ke bang ahura bangke alang li bangke hola sohot da el tumlong ke district nang pita ba council nang pisita me el tuman ke je inglong asu ansi thulong chop nang yipu kachi dibiat du na bang lalang li bangke la Bangso along dipuarong supiang kang along kedo break jama school along pen ke Charlie Bomb ingdeng popen ingdeng nerkep atumaphan ru Samsung singi ti amhor ki hi kachepatia jaimek patopon anglong itum district nang ji pu ke hang kapang cheng bang phul alang li tai nutlo ethe mai phu bangke lake sarsing tron Karbia Dorbar la song pensi hala sut seng si Karbia Dorbar amai phuke sarsing teron langkung habe prapu la pen ke konchun banga bangke lake ru Samsung sing ti la si ru Samsung sing ti la pen ke songbe la pen ke la sarsing teron
langkung habe lapen ke harsing ti ala semuniram langne alang tumsi la surhut Karbi Anglong tame district nangji itum Karbi tumta khai kang theme methang elong rido emethang elamiki do emethang jutang jubado hola surhut ke are poda tengben pulong te governor bhan pin pulolo piduje Karbi tumke aphai ke suri phokke pela suri phokke pela na suri phokke pen si alang tumang pulo je sarsing tron langkung abita ta lamding hot memona bi sutro sing tron adu sarsing tron langkung abe ke je nitum bhan council nang pisi tame nitum bhan ke reservation bang ke dovek nang je inglong so that si reserve nang bola so ani nge chopi thidu no bang lo lasi adda pen meeting edo anang lo baji hinian lo baji ni pen ancho pen ko hu ajo anda meeting do lang la so je la so penan chidibet lo lasi nitum bhan je inglong so tuman reservation nang pinai pusala so lasi pinia bangke rusem sing ti lasto ka chike morni lo lapen Karbi Anglong autonomous council pen kaita ni tuke cheke moba asa no tin dame ilum jitini ne da nagi ola so rusem sing ti pen chenglok sarsing teron langkung abe pen chenglok lapen song be pen chenglok muniram lang me pen chenglok alang li long ka charap dora tum phan an ke kai kita me litum cheke mover nang hila sot ke litum khaya nok be tum selol hai APDCL atumpen Karbi Anglong along solar project nang ki BG pupen penang analam ki dulu la soput hak Indigenous People Party APP atumpen patur pipongsi thang ni phai ingkoi daner kep arni Borjan constituency ki parlo rengma ke da phen arong along cherok tok Amerikang nipo la somai along solar project phan long li pithek the pupen chenglok penang analam chethan chimumpon Solar project aphan longli pithek thi athi tangka lenang pi pusita me tangka ki malom sovet igdet po bonta longli ki ikai a ovi ta dover po lasi solar project aphan longli pithek thelu pusi rong asara tumpen pachini po Department thongkep aporsa nang tumla da chubom ta do la longle ke nang jor piri pusini tum nang pulo longle aporsa ke nang tum ta churi not la department thongkep bang central bana pathai aporsa la ta nang tum ta chubom ta dolang jat dolang la si longle ke nang jor piri pusini tum nang churi ni rin lo la si ada pena ada kapre develop ke nang tum van olo mi olo thek olo kita me longle ki jora develop bang ke vanri solar development bang ke vanri pusina pudunji puni tum ke polo te ni tum na lo dam lang dam thai te lo do thai lo non dal tum borja nang ka ta longle ke dengle me thek ko da khali lo sob ahem phudo lab lo ni tum phan la rong ko trok rong ko ke thom ni phan along le nang tum nang jo pi pon det lo polo te ni tum na lo dam lang ni tum mi thi te dak lo reng te dak lo la si mo peni nang tum jong si solar ban bo du det te mo peni bena chi bong ching check do po la so dai tu nang tum chi anai kon se la so la si nang chi bong he de je phan ni tum ba long le mang ke nang ba sai pi nang yi solar project a development mang ke cancel vek tu pusi ni tum nang chung ni nang tum ma make selok het ba rak cancel den no nang tum an se ke the ni an se the tholong la ri cho ding ke chu tholong la ra di he ju me pe nang tum nang pi thu ji jong se la so development ba betel lo polon te aja ka tum do porsa kang chi ra tum do porsa ka e tum do lai tum porsa nang ji polo la tum mo phia phajma than ti the tum lo ma jong se ta me la si porsa dang ne ni tum ke la long le bang sing nang ji long le la pa yok pi tu long le nang pon piri pusi ni tum ma hen pen non rong trok sin ke lok si tong la si nang tum phana pa chi ni dun lo la si asal ke pare ke to pik la nang tum jong si mo solar dang bi binong la patin da ke borjan ha war ke ron ching thur po ron ga ching thur jadi mane pima nili tum malong le hem phu binong ke porsa chelong le ho na ne Karbi hom parok ni sidak chu ning chu ni pena photo chi tili tum amen chi bi lab chi thap lab lo inke ni tum malong le hem phu tum ni tum ka si chek hin do ja do la sodom ni tum chi lam po bang tum ho Karbi hijan sita di phua sor ba west sor pu chu kela sor ponot da ka men che thap num do pik la si monang tum la solar porsa ke ro lo polo te da ha lo chi bong ya dim lo akola se peng ke li Karbi hijan ke chi pu pe da chi la longle jora porsa longle porsa pen chi pu wong chot po ako plus ako mola dalam rengma tum da don indo nagat mai don hola hai porsa arleng tum chopi dun det polo te en ke mo ja tia lam chi phelok po Karbi hijan ron naga pen arleng ron de kok po mo thi lasi nona son ke dum samjin son si ni tum pa do long nang ji chu bu chi jun samjin ma chu bu chi long nai ko si lasi nang tum council sarpan chonri thong kep lo EMCM ben dang lok MP ko te pen nang tum mix lok hedra la solar project a development ma ke vanri pusi nang pu dunji pon ni tum ke lasi da ke de fan wang lo sila da ka du we la reng ma rong long ka thar
la pen med di sorong han serong la puson si terang rong potrok adiwasi rong do la rong potrok pen litum ching chetan chimum lo la pelang litum pen chetan chimum det pen nilitum la NCST la pen ke la beng ADB la complaint review panel salong kopima complaint pen la pen hala tum pen kopima nilitum ke long hala so ke long te alang litum than mum lo alang litum pakke engkang lo la bang so a solar project bang ke na ki pe chobai beno la daga red phan ke bamang hu pensi la solong leke ki thi son si non mang ke nangklang hom la ki thi lo puda chokla the hala so report long ADB to ma report along ki pu bang ke 92% ke westland la pela so long le long bang ke aim phuta we khiti claim no khiti ta elong le jat le ezita me pusi hala da ke tok la pang dak bang ke maduta aim phuwe la 8% vet along le long si da ke munit do la pan khiti ke choklem pusi da ke pakla la so teng lo plote la council bang ADB phan but APDC la phan sorry ADB phan kali APDC la phan pdr lo cheri silong latum suri cap pen allotment fee n pen latum uthoro kuti tangka n pen APDC la phan tangka pdr lo APDC long le bang so long le bang pdr lo la si la so long le abang ke khang je phan nilutum la dak pini bang ke la dak alang dak arada tum pen litum ching vai lo je la bang so along le bang ke nang litum combination parman bang ke chong ho nang le dak combination ki long le pu karon bang ke la bang so adipiar along ke frame along bang ke bunai along bang ke da ke don thong ke ra hini be da farman si physical displacement bang kuri ji la pen ke combination ta la so teng si bang ji la lo pulo te la 92% bang ke la ke kachong hong dun tap ason si thek long lo non la dak pinili tum dak chiki je than me thek long bang ke la dak kaduk wil che than pen la ke long por bang ke non la dak adung rai sorry adung rai ara tu batel bang sorong tu mustami kha bang la puhilo posite arilong lo je nilitum ta combination long po tangka long dunji la na lak long dunji posi kacem kamatha si hong prong posi do stame la bang ke nang litum chong hong nang lo la ke lo nilitum ADB long la poisa la so ski project phan poisa ki piwe ka tu hala Asian Development Bank pasi poisa pi hala so poisa ki pi long bang ke combination of farman bang ke tha bang thong don thong ke ra hini farman sin nang le dun cho lalu pulau te aki ong dung la rada to bangke dake avilo lasik Lakhain koi rahini Sarupathar MEC constituency angkang number dorsu thongnok bi polling station along KEC CEM pen public interaction mai kapadopon Lasong si a constituency tin along kapaman po na sonok thaksi labang su kapaman po along aluhi sarpuwa manpen CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang EM Madhuria Dikhel Phukon Speaker Raju Tisu MEC Kadom Terangpi MEC Sorbon Kumar Telenga KEC CEM Advisor Elvin Teron Roland Kiling Ruby Rongpi Chairman MEC Karbilo Charliasong Asong Japu SGB GB Anparta Manpeng Kidu Kithigiding Atum Chetongdo Adun Thu Mayalong Sarupathararat Kidu Kisung Anparta Kaduria Son Amung An Chethan Chimumpon Lapen Kewang Jelangar ni Sarupatharang Kangarat Kiduk Akisung Aputhak Prabjin Ben Pachun Pon Pupusi Kachetong Dun Araratum Angno Lamchak Chipitegang Anparta Akimi SGB Aphan Appointment Pipon Anparta Prabjin Pen Engineering College Sangti Hidialong Setami Ingpuponpo Lapen Sai Kachutikia Raphan Hidialong Langkapali Anparta Towar Kahino Doan Along Setami Selampon et Pupusi Mayalong Lamjaipon Bokojan Pen Rajipson Rongpi Karbilong Riabirta Local MEC ke लिए लिपि नदीम MLA के लिए लिपि नदीम MP के लिए लिपि नदीम मिनिस्टर के लिए लिपि नदीम ऑफिसर्स के दाम लिपि नदीम से के चेंग सीलो चिंगथोंग कॉन्सेंस सीलो मोराब लोग पेन चेंग पोंडो रातन अंचुरा पेट पेन सायंग देंगे चेचाक अन बांग क्लिम पिलाप लो लापेन बांग थुसियो को मुगासोंग लापेन बांग थुसियो को चुपिकोलो लापेन बांग थुसियो को इंगलोंग के जॉय लापेन बांग थुसि बोरपुंग तारपुंग lahai di mana bang bom sih langsung klaim pon bom lo lapen ke nona bang ke dak akonsensi sin dam pensi ratu benche thanci mungji abe ratu makisung kape jok je pansi karbelo to mas konsil kan itum la so saing dengke ke dengpo kasi ratu malong si dam na po konsilang angton sida ke ban lo principal secretary kan chenglo secretaries ke doan officers ke doan dak bang lo EM lapen ke EM ke doan MEC ke doan ta dak pinibang si amili dalam dumno kasi rapen ke cingki ke thana sayang dek la non ni tum
booklet ason TRG isia konsensi ratu nange pian ai plison isia booklet TRG la sodet pen kenil temo ko ceklujonia phi tendar sendar kolpo akola se ceklujonia phi ban pen ani yok sompo ningkani siang bong lahaya sai angdeng kapitang ye pansi bori pansi saranga dangli surubo third jasimet ke bang pen da rat me ge chiki than pisung nai ko pilon nang lo dak sung nai ke hala dak in pura lote ateng ma tuar penan din ke chelai pelang pen tuar bang ke ni nona ko bang ke penan ke ding pon lo dak asi rabjin pen la soni kanang mo tendar ba ko la pen ke por nang ji kan siang mong si chunji lai ke lahai headlet tu pinga kamang se dake nasi lahai tu ara tangi pa lempon ko la pendak isia ban ke dak ke kira tu banlang sisa ko kala semua mohria rong par mohri rong par nasi nakar jo teng pen kita ini bisa parnel tu hukum pilo dan skim ke teng kon pendar tu ke kira ba kita awar sai kelong ke besar pani alang do pani alang ro ke asamang kang ke kachini de bai kom do sita la muhor ke dapat pen sang tiga paruhum ra dapat angon rei pen pulong te karbina tu mas konsil kan laki lepon po forest department tu hamil hukum kier yong si dak karbina tu mas konsil pen thang hukum pi pin ben si lahai asam ki pulong te laki dakin sarang ke dapat shona la arpek ketiki yatum muhor de to ko jo si arpek bang ke nam bijum si jorang ko ngul si ketiki ara do ban nen an hin ke pila sar ani pati bi la katiki ara tum ke muhor mane laki dake mama hala tu mangke ke nam pon ke la tum ta hala tum ke nam pon la ke la si la so bang ke tum karbina tu mas konsil pen ke je la tum han endu nangji la tum man pene la muhor tu man tu man tangkap pusa endu nang tu dang itu hukum sar te Tadi la lagi tu si la non ke bang ke singkan la kasemet ke ba risun nim torong aja la la bang ke dilhi pu la bang ni pangdak le kala da coaching wai la te karbi senim serong aja bang ke dak karbi people hol taralang solong si bibers ke me la ka se ni puda mi bang ke kada ko dilhi da bidam ta me he ska ningkan sek pen bang ke dak karbi people hol taralang so ki bisi oda bang ke ile tum ja party dom chi pe pin pen karbi anglong de pus kame pon pen oda prime minister pan hang pen ile tum ajil ding pen ke jesong ala autonomous state ala ma puthak pin ta pangdak long ko sorry Thang ni phaing ko ra ner ke bar ni karbi anglong aba sapi tiripi atum pen phirang ke mai kang ni rongalong soarlo suatum ki claim ke dam nang jia puthak chithan chimum pon jia phan laki soarlo suatum aphan kachenek ka holu kachulang rempen ki chipajok ponji lapen arta ki kompen pinan ke do pen kisung kachetong nangkok liti aputhak rong rupalong kachethan kachimum pen lahaya kisung ke boy ki do anta kachepajok pon thek jia phan pusi karbiang long abasa pia mai pu mahang pathek ponlo labang soalong karbi ang long abasa pia mai mai phi sangpi basapi rong pipi kongchun bang phi sangpi rengma kilingpi lapen advisor sangpi lili terang pia tumpen phirang kiamai ingnipo karbi long rong abasa pia mai long atiri pia mai long secretary lo sangpi rengma kilingpi lapuge president sangpi basapi rong pipi lapuge advisor lo sangpi lili terang pi ini nili tum rong basapi amai kapadupon alam theke lapugendo kitching si lake rong isi apai mate basapi atum kiklem onji aputha akam alam si kachingwai kithanji swarlo atum kisung kidu along kachirak dum nangji aparman dasonsi claim ponji kiduk kisum lang ponji kisi jadi tu han ponji lasonsi suarno atumapa kachulang rem lapen arta ke kompen pinan isu ke en atum akan ketan kapare dun lapen suarno asong amen pen
kiseng lahai atum ke rong along ame swarlo meeting along mane adaya reng abut sitame nilitum apana par duje pin pen KN edet ji phansi la alang litum phanta so that pen pachini ponlo nilitum apana par duje aprang ke alang litum ta lahai adaya reng KN no lelo mama kan ke nilitum rong abasa iphan par duje pen aphit si ajak sita me rong abasa piatum inside keja ajak kisum mate kiduk sitame autonomous council aphan sitame Chuningri Konthulo rong abasa piatum kapachir tang asong mate atiripi along kacerap dunje phansi autonomous council aphanda nang kerap dunje phansi Chuningri lo Jasimet pet Karbiang long along labang su rong abasa pi amai keseng pon lake Karbidet yom lagi Ignong asu akai atum an abasa pi amai along nan kicing lundun atum do an akai akan nan kerap dunje phansi Chuningri Konthulo Rengma Dimasa Karbi Garo Karbi Siam rong abasa piamai atiri piamai keseng pon lake 15 February thang atiplo si segmon atum arom tin nasai kiklem atum phan kansai Pinya birta lan si kang ton lo kardom.